Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Aap, tassa unammersuarfiusup ullup aappassaanut, Qeqertarsuup arsaattarfianut tamassi isiginnaarluarnissassinnik kissaappatsigit. Ippassaq pisortatigoortumik ammaanersiorneq ingerlanneqarnikuunngilaq, tassa holdit tamakkernikuunngimmata, kisiannili tassa ullaarmi manna kingullersaallutik nunatta Kujataaninngaanniit Kujallerpaat siuteroq tikippoq, taamaammallu ullumikkut aatsaat nalunaaqutaq ulloqeqqanut pisortatigoortumik ammaanersiorneq ingerlanneqarpoq. Ippassaq unamminerit marluk ingerlanneqarnikuupput, oqaatigisariaqarparpullu taakkunani unamminerit marlunni siullerni immaqa naligiiffiuvallaanngitsumik unamminerit ingerlanneqarsimammata, tassa T-58, Terianni 58, una Upernavimmiorsoq, kiisalu maani nammineq arsaaffigisaminni aaqqissuisuusut G-44 unammimmata, G-44 tallimaarluni ajugaanikuuvoq, unamminerullu aappaanni Kaassassuk kiisalu Nagdlunguaq unammimmata tassani Kaassassuk pingasoraarpoq, Nagdlunguaq qulaaluaraarluni. Tassa unamminerit siulliit marluk målerparpassuarnik kinguneqarpoq katillugit 17-eraarfiulluni, taamaammat tassa oqartariaqannguatsiarpugut naligiiffiuvallaanngitsumik ippassaq unammersuarneq aallartillugu unamminerit ingerlanneqartut. Tassa massakkut takusinnaasatsinni kissasserput ullumikkut siullerpaallutik unammisussat G-44 kiisalu aamma Kaassassuk. Tassa pulje aappaa suli unamminikuunngilaq, taakkua kingusinaarlutik imaluunniit angallanneq aamma pissutaaqataalluni. Tikinnikuunerit pissutaallutik pulje aappaani ullumikkut aatsaat unamminerit ingerlanneqartussaassapput. Tassa Kaassassukkut G-44 puljeminni massakkut tamarmik aappassaat unammisussanngornialerput, aamma oqaatigereersinnaavarput G-44 uani unamminermi ajugaasinnaaguni tassa unammersuarnermi siullerpaajulluni semifinale qulakkeertussaammagu, kisianni Kaassassuk ippassaq aamma ajorsangaatsiarnikuunini nalunanngitsumik arlaatigut eqeersangaassutiginikuugamiuk ullumikkut unamminissaminnut piareersarluarnerusimasinnaanissaat ilimanarpoq. Ippassaq ila nillasunnikoorujussuuvoq massakkulli soorluli arsaaffik aatsaat iluamik qorsooqqissitillugu seqineqarpugut. Taamaammat neriuppugut aamma ullumikkut unamminerit sinnerini aamma sila taamaassasoq. Tassa ullumikkut unamminerit sisamaasussaappat, unamminerpassuusussaapput. Pingasunut unammisussaassapput B-67 IT-79-ilu, tallimanut Terianni 58 Nagdlunguarlu, kiisalu ullumikkut kingullersaagallartussaallutik arfineq-marlunut Kussak aammalu Siuteroq. Aap, tassa ullumikkut unamminissami soorlu Jessi oqareersoq, silarput allaanerulluinnarpoq. Ullaaq qulisimalaariarluni massakkut seqinnerpoq, seqineq malunnaataalluarpoq, immaqa alaalaalaannguaq ippassartuut anorsaalaalaannguarpoq, taamaattumik arsartunut aamma kiangaatsiartortaassalluni. Massakkut tassa Jessi oqaatigineratuut arsartussat ukua Kaassassuk ippassaq immaqa aallartinnerliulaartutut oqaatigisariaqarpoq, aamma akerai I-48 pitsaaqigamik. Taamaattumik aamma arsaaffinni immaqa nalorsalaarnerit patsisaasinnaasut. Kisianni arsarneq siulleq malunnarluartumik assigiinngissuteqarpoq. Arlaat arsarluartorujussuupput, arlaat aamma kinguarsimasui malunnartumik pitsaasuullutik. Isiginnaartorpassuit aasiit takkussuutilerput, aamma tupinnanngilaq, naak qallunaat arnat arsarnissaat aallartinngileraluartoq. Taakkua qularnanngitsumik angerlarsimallutik isiginnaartut kanaliminnut nuutsitsisaqattaarnissaat ilimanartorujussuuvoq. Tassalu uani avalaqqaartussatut allattorsimasut ugguuna nuisussaagaluarput, kisianni taamaakkaluartoq ukua holdkortini krydsilersugaasimasut aallaavigalugu immaqa taajupallassinnaassuagut. Siullermik G-44-p avalaqqaartussai tassa taagipallalaarsinnaavugut tassa målimiittussaq Knud Brandt. Avalassimasussallu Inooraq Svendsen, Nukannguaq Zeeb, taanna anføreriusoq, Ejnar Grønvold, Steve Broberg, John Louis Broberg, Mads Andersen, Lars Peter Broberg, Jan Lyberth kiisalu Saakkorat Zeeb, tassa taakku G-44 avalaqqaartorusussaavai. Taavalu Kaasassuup avalaqqaartussai. Tassaapput Jakob Petersen, John Lyberth, Bruno Pind, Søren Kreutzmann, Philip Holmene, Inuuteq Kreutzmann, Jørgen Kreutzmann, Jørgen Peter Petersen, Alfred A. Lyberth, Claus Egede kiisalu Kaaleeraq Pavia Lyberth. Tassani uani dommeriussapput, dommeri tassa dommeriusussaq Lullu Jens Kleist Østergaard, Nuumminngaanneersoq, linjedommeriussapput Daniel Jakobsen, aamma Nuumminngaanneersoq, linjedommeri aapparissavaa John Møller, Aasianninngaanneersoq, kiisalu avataaniittorissallugu Ludvig Larsen. Taava immaqa ilanngutilaarsinnaavarput tassa ukkornalaartumik målertut, målertallu, kikkut målerneri maani allattungaatigineq ajoratsigit, kisianni ippassaq tassa Kaasassuup Nagdlunguullu unamminerani uani unammersuarnermi oqartarnerattut hattrickertoqarpoq. Tassa unamminermi ataatsimi pingasoraartoqarpoq, tassani Lars Erik Reimer pingasoraarnikuuvoq. Taavalu aamma Aputsiaq Gabrielsen marlunnik målernikuulluni, Marco måli marluk, Nick Reimer måli ataaseq, taavalu Markus Jensen målimik aamma ataatsimik isertitaqarnikuulluni. Uani G-44 ippassaq unamminermini isertitai Inooraq Olrik marloraarnikuuvoq. John Louis Broberg ataaseqarnikuuvoq. Taakkua ilai allattungaatiginnginnatsigit ajuusaarnaraluarpoq, taakkua tassa allattorneqarlutik immaqa GPU-miit tiguneqalaartarlutik oqaluttunnut tunniunneqartartuuppata maani naalaartunut aamma soqutiginartarmata tamakku ilanngullugit oqaatigisarsinnaagaluaratsigit. Kisianni ajoraluartumik taama malinnaaqqissaartigigunanngilagut. Kisianni ajunngilaq, taanna peqqutaavallaanngilaq immaqa, kisianni soqutiginaraluarpoq. Tassalu massakkut kikkut suminngaanniit aallartissanersut makitsissutaareermat. Massakkullu arsassapput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq kiisalu G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq, isiginnaarluarisi. Arsaq Kaassassumminngaanniit aallarteqqaarneqassaaq. Tassa Kaassassuk Attaannguaq oqarnitsitut ippassaq unammeqqaarnermini ajorsangaatsiarnikuuvoq, tassa qulaaluararfigitilluni nammineq pingasoraarluni. Taamaammat eqiallatsinneqangaatsiarsinnaanissaat immaqa uani unamminissami ilimagisinnaavarput. Tassalu nammineq arsaaffimminni aamma unammersuartut ukioq manna unammersuarnermi ilimagisaasutut oqaatigineqartariaqarmata. Tassa G-44 kimmukaassooq taavalu Kaassassummiut kaimmukaarlutik. Aap, arsarneq aallartippoq, Kaassassuk tamatumuunakkut saassusseqalugu. Uani raatiukkut aallakaatinneqanngimmat fjernsyninnakkullu aallakaatinneqarmat imannak immaqa ingisattumik taajuginissarput atinnik ilimanarpallaassanngilaq aallaqqaataatungaani, nammineq fjernsynikkut isiginnaagassiuk. Tassa G-44 ulorianartumik saassusseriataangajavippoq. En frispark Kaassassumut. Siumungaatsiaq Nukannguaq Zeeb kisianni siulliuffigivaa. Uani arsarnermi qularnanngitsumik pingaaruteqassaaq Kaassassumut ippassaq takoreeramikku terianni 58-ip suna ajornartorsiutigigaa G-44-mut, taamaattumik taanna ajornartorsiutigisartik milissinnaanngisartik Kaassassuk aaqqissuunnut immaqa akiulluarnerulluarsinnaapput. G-44 qeqqanooriaraluarpaa. Kisianni Kaassassumiunut tunniussaq kisianni aamma G-44-miut talerpiata tungaatigut. Tassa Saassussiniarnerat malunnartorujussuuvoq, qularnanngilarlu aamma semifinali qulakkeernissaa uani. Siunertaralluinnaraat qularnanngilaq. Kaassassummiut kingornaninngaanniit. Tassa Kaassassummiut ingerlatsiniarnerat ippassarnili soorlu iluatsinniarnerorpasillugu isikkulik. Ja, Ejnar kingumut, ja. Inooraq Svendsen. Inooraq Svendsen, kingunangaatsianinngaanniit. Siumungaatsiaq talerpiata tungaanut. Qingaatsiaraluarpaa kisianni tassa. Taakku takisoorujussuarmik taanna aqitseriataartarneq soorlu piuminaatsinnerulaartaraat tigoriarnissaanut. Tassa qularnanngilaq uani massakkut midtbanemi imminnut akiutingaatsiaqqaarallartussaapput. Tassa malunnalaarpoq Kaassassuk soorluuna kingusilaartumik massakkut arsariaaseqartoq. Aamma ippassaq G-44 namminera ima misissuertuaqqissaarsimagunarpaat. Kaassassuk målmandiani siumut. Ejnar Grønvold. Immaqa siusinnerulaarsimasuuppat. Qulaatingajalluinnaqqinnaarpaa. Kaassassuk målmandia. Målmandia Jakob Peterseniusoq ila. Uani allaqqasoqannginnami. Målmandiunersoq. Siulliummat allaqqasuni eqqoriarparput taama ateqartoq. Hjørnissoorlu ippassaq arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq G-44-mi John Louis Broberg. Arsarfiup saamiatuaninngaanniit. Tassa. Tassa tamatigoortuinnaagaat. G-44, ja. Tassa tamatigumik siulliuffigisarpaa aamma angutigaat aarit Noah Olrik. Taanna isertitseriaraluarpoq kisianni. Indkast G-44-mut. Tassa malunnarpoq attaannguaq oqaatigitikkattuut Kaassassuk kingusinnerulaartorujussuulluni massakkut arsarniarnera malunnarpoq. Tassa uloriangerpasittorujussuuaat. Aammalu tigullugu siumut aallariataartarnerminni ingerlaannaq amigaateqalertarput inunnik immaqa kingusippallaartumik inissisimanerput pissutigalugu. Indkast G-44-mut. Aap. Kisianni G-44 tassa suli tigummiuarsinnarpaa. Akkurat Zeeb. Kisianni siumut. Kaassassukkut. Nummer 6, Søren Kreutzmann. Taanna. Sukkasoorujussuusoq maluginiarpara taanna. Immaqa aamma aappaatigut ilaatigut sukkavallaartumik arsarunaramik ippassaq taanna ajornartorsiutaasut ilagisinnaavaat. Kisianni aaqqissaqqaarpaat, måli pitsaavoq, ippassaq målit akikippallaarujussuartut ilaatigut oqaatigineqartariaqartut tassa kinguarsimasuat ajornartorsiuteqaramik, ajornanngivissumik Nagdlunguaminngaanniit qaangerneqartarami. Ja. Taamaakkami. Nummer 11, taanna Jørgen Peter Petersen, kingumut. Qularnanngilaq. Nummer 14, Claus Egede. Eqqartorluarsimassagaa taanna qularnanngilaq. Nummer 3, John Carl Lyberth, siumut. Nummer 7, Philip Holmene, uterteqqillugu. Kingumut. Qeqqanoorpaa nummer 22-mut. Iluatsissanerlugu. Tassa oqaatigissavarput nummer 22, tassa Jakob Peterseniuvoq, aap, nummer 22. Lars Peter Broberg, qeqqanut John Louis Broberg. Målmandiusorigaluaratsigu, tassa nummer 22. Muatsiaq ingerlatiinnarlugu. Kisianni Kaassassummik tiguneqarpoq. Nummer 6, Søren Kreutzmann. Aarit arsarneq soorlu aallartinnerminngaanniit Kaassassuk massakkut tigujartuarneruleraa. Jørgen Kreutzmann. Jørgen Kreutzmann uterteqqillugu. Saamiata tungaanut. Kaassassummiut saassussilerput. Nummer 9, Inuuteq Kreutzmann, ingerlavoq. Juli, Nukannguamit arsaarneqarlutik. Maasimut. Mads Andersen, siumut Inooraq. Inooraq. Kaassassuup siuarsimassuaq ataaseq. Soorlu ajoqusilaartoq. Suu. Ajunnginniassasoq. Nummer 9-nnguatsiarpoq. Inuuteq Kreutzmann. Kisianni ajorsimanngilaq. Ja, qujanartumik. Tassa G-44 arsaq tinngummivaa. Ingerlaannaq siumut, siumungaatsiaq. Saakkoq Zeeb aamma ajugaaniallaqqittuugami kisianni iluatsinngilaa. Nummer 10, Jørgen Kreutzmann. Siumungaatsiaq, nummer 9, Inuuteq Kreutzmann. Naamik, annerusinnaanngilaa. Inooqqap målmandiminut. Uterteqqillugu. Noah Svendsen. Qeqqanut siumungaatsiaq. Kisianni Kaassassuummut tunniussiinnarluni. Jakob Petersenip kingumut nummer 14-imut. Claus Egedemut, Claus Egede tunniussaa nummer 6 Søren Kreutzmann. Sorteriaraluarpaa målit qulaatingaatsiarlugit. Knud Brandt. G-44 målmandia. Siumungaatsiaq. Maasiaqqamut, Maasiaqqap Saakkumut, ingerlatiinnarlugu. Aap. Pavia Mølgaard. Isuanut, ingerlaannaq qeqqanut. Tassa målmandip kinguarsimasunilu Kaassassummi imminnut paattooqatigiillatsiarnerata kukkutigajalluinnarpaa, tassa målmandiata tigusassatut avaalaarnini nammineerluni kukkussutigajavippaa. Yes, tassa taanna Kaassassuup ippassarlu ajornartorsiutini immaqa aaqqinniamisaarpaa. Kinguarsimasuni ippassaq paattooqatigiittarnerat arlallit malunnartorujussuugami. Nummer 9, Inuuteq Kreutzmann. Nummer 11-imut, Jørgen Peter Petersenimut, iserteriarlugulu. Tassa G-44 målmandia siuaallattut takusimannguatsiarlugu. Qulaateriannguatsiaraluarpaa sakkortunngitsumik. Knud Brandt. Siumut. Tassa Kaassassuk kingusittumik aallartissinnarluni massakkut soorluuna siuariartulaarnerat arsamillu tigumminerulaartalernerat taanna malunnarsiartulaartoq. Taanna aamma G-44 takusinnaalinnguatsiarpaa aamma. Taamaammat takisuumik siumut aqitsinni taanna atorsinnaavallaanngitsoq immaqa nammineerluni takusinnaalissagaluarpaa. Tangua Zeebi taanna siumutaannguaq Lars Peter Broberg. John Louis Broberg. Mutaannguaq Mads Andersen. Talerpiata tungaanut taanna Jan Lyberth ilaa. Aap, siumut ingerlatiinnarlugu. Mølgaardimut. Talerpiata tungaatigut. Suli. Kisianni qeqqanooriakkani iluatsinngilaa. Pavia Mølgaard ilaa, taannaana. Aap, Pavia Mølgaardiuvoq. Iserteriaraluarpaa. Joo. Mads Andersenip. Målit talerpiata tungaatigut uniulaatsiarlugu. Målspark Kaassassumut. Unammersuarfiup ulluata aappaani silamik naammagittaalliutissaqanngivigunarpugut, alianaassuaq. Nooqarani. Taanna nummer 6, Søren Kreutzmann, kingumut. Siumut massakkut Jørgen Peter Petersenimut. Tassa kisianni ingerlaannaq G-44 mattuttaramik taanna nakuuffigivaat assut. John Louis Broberg talerpiata tungaanut. Jan Lyberth. Talerpiata tungaatigut Jan Lyberth, siumut Pavia Mølgaard. Ingerlaannaq qeqqanut naqqatigut qanoriaraluarpaa, aammali G-44 timoqqippaa. Kisianni Kaassassuk. Kaassassiormut nummer 11, Jørgen Peter Petersen. Jørgen Peter Petersen, ingerlatsivoq suli. Tassa Nukannguaq Zeebip taanna tackleeriarneq sungiusimalluakkani qangali atorlugu angumerivaa aamma niukittuunnginnami. Hjørnernialerunarput, hjørnissapput arsaaffiup talerpiata tungaaninngaanniit imminni taamanertanguatsiarput. Kaassassuk. Taanna. Ilummut pagunangaatsialaaq. Tassa qularnanngitsumik angisoorsuummat taagungangaatsiaq qulaateriarunarpasippai. Ja, Inuuteq Kreutzmann. Piuminaattorsuugamik. Inuuteq Kreutzmann akkajaarsuugami. Iluatsitseriaannaavoq. Knud Brandt. Målinik. Frispark G-44-mut. Taanna Inooraq Svendsen talerpiata tungaanut Saakkooraq Zeebimut. Saakkooraq Zeeb qeqqanut. Kia, Mads Andersenip. Måleriarnermini qeqqanut. Inooraq Ulrikimut iluatseqqinnaarluni tunniukkaluarpaa kisianni tassa målmandi periataarnermut iluatsippaa Kaassassuk. Nummer 22, Jakob Petersen, kingumut. Iliminut. Lars Petersen oqqutilaariarlugu suli siumut ingerlaqqippoq. Nummer 7, Philip Holmene. Tassa, ai! Tassalu nummer 9, Inuuteq Kreutzmann, periarfissassangaalluinnaqqissaartoq. Frisparkiliorfigineqarpoq, tassa feltip avataralaariannguatigut. Jan Lyberthip. Soo, tassa qularnanngitsumik uani. Aajuna utertinneqarpoq. Aatsaannguaq taanna G-44 målingajalluinnaqqinnaarnera, tassa målmandi toqqartoorlugu tinngittoramikku. Inooraq Ulrik målingajalluinnaqqissaarpoq ippassaq marloraartoq. Pissanganalaarpoq ila qanoq isummitseriallaqqitsigisumik peqarnersut. Pissanganarpoq taanna. Aamma qularnanngitsumik sungiusarneqarluartalerunarami. Tassa taamaalluinnaqqinnaarpoq. Tassa taamaakkami inuit aalajangersimasut. Tassa feltip avatinnguaninngaanniit aqitsisartorisarpaat. Qularnanngilaq sungiusarnermik Philip Holmene. Jakob, simmitsissalluni. Sakkortoorujussuarmillu. Målmandi toraanginnarlugu. Tassa aporpaa taamaalillunilu Jan Lyberth aappassaat frisparkiliornermigut siullermik feltip avateralaannguani. Massakkut feltip iluani Jan Lyberth. Inuuteq Kreutzmanniunnguatsiarpoq. Frisparkiliorfigineqartoq taamaalilluni Kaassassuk periarfissaqalerpoq. Målimik ataatsimik siuarnissaminut. Tamanna pissanganartunngortitseriataarsinnaavoq G-44 qanoq iloriarsinnaanera eqqarsaatigalugu. Nummer 7, Philip Holmene. Måleriassaaq. Knud Brandtillu aamma tassa torrallalluinnarlugu annaappaa aamma straffertuata angunerangajalluinnaqqinnaarlugu iluatsinngitsoorpaa. Immaqa iluaqutissangaatsiatsiarsuartut taamaalillugu aamma Knud Brandt. Iluaqutigivaat. Knud Brandt. Annaalluataavippaa immaqa Kaassassuk målersimasuupput aamma unammineq allatut ingerlaaseqalersinnaagaluartoq. Kisianni uanga naatsorsuutigilluinnarpara kinguaraluarunik uku aappaluttoq Qeqertarsuarmiut Pininnerumaartut. Lars Peter Broberg siumungaatsiaq. Alaavik. Kaassassummiut siulliuffigineq. Kaassassummiut målertuugunik immaqa arsarnertorlu oqarnertuut tallarluinnaassagaluartut aamma qiimmaallaatigerujussuartussagaluarput. Tassa G-44-mut aamma uummaallaataarujussimassagaluarpoq uani tigummiarnerat annerusumik. Takusinnaasatsinni ila taamaalilluni kinguariataaraluarunik aamma allannguilaarsimasinnaagaluarpoq qularnanngitsumik. Tassami Kaassassummiut takoreerpaat ippassarni aamma pitsaanerujussuarmik arsartuat takusinnaavakka. Tassa taanna takusinnaavarput ippassaq ajorsangaatsiarnertik. Assorujussuaq eqeersangaassutigisimagat malunnarpoq aamma målerparujorujussuugamik isertitsivigitinnerit tassa qulaaluarujussuarnik isertitsivigitinnikuugamik. G-44 arsartuminni paarlaapput Animoq Jan Nielsen iserlunilu Aputsiaq Hansen. Qattungaanut. Jan Lyberth. Andersen, saamiata tungaanut Lars Peter Broberg. Tassa. Lars Peter Broberg. Oqaluttoortussaaneqarsinnaasoq G-44 taarsiivoq aatsaannguaq. Taarserneqartoq tassaavoq Jan Lyberth, iserporlu Aputsiaq Hansen. Massakkut Kaassassuk siumut saassussilerpoq Søren Kreutzmann. Kingumut. Claus Egedep kingumut ingerlateqqillugu. Tanerpiap tungaanut Brunomut, Bruno Wind. Siumut Jakob Petersenimut. Jakob Petersen tigummivaa. Tanerpiap tungaanut Brunomut. Anermigooq. Periarfissaqarpoq. Tuarpoq. Aamik. Inooraq Svendsen. Kisianni akeqqamini tunniuttuinnarlugu. Suli Kaassassuup tigummivaa. Tassa Knud Brandtip inissisimalluarnermigut taakkua arsat iluatseqattaarpai. Aputsiaq Hansen. Siumungaatsiaq tunniuteriaraluakkani aamma iluatsinnagu. Taanna Kreutzmann ullumikkut assorsuarmi aamma arsarluarpoq ippassaq pitsaanerpaatut oqaatigisariaqarpoq. Alaavik. Alaavik. Saassussiniarnerungaatsialersoq massakkut Kaassassuk malunnarpoq. Tassa Kaassassuk strafferernermi kingorna malunnartorujussuarmik imminut immaqa upperileruniallannermi kingorna saassussiniarnerujussuanngorput. Tassa una Søren Kreutzmann qeqqani assut aqutsilluarpasippoq, ippassaq arpangaatsiartorujussuugami ullumikkut aqutsinerullutik inisseqqavoq. Aammalu Qeqertarsuarmiut ippassartuut qeqqani aqutsisortik immaqa Kaassassuup paasilluariaramiuk atortinnaveersaartutut ippaa aamma tamanna tupinnanngitsumik eqqarsarluarneruvoq. Indkast Kaassassummut, taanna malunnarpoq qeqqani massakkut siornagut immaqa atorluarneqanngippallaarnera arsaannerup ingerlaneranut taanna sunniuteqalaarpasippoq. Kisianni aamma Kaassassuk qeqqani suli arsarlualeriartorpasinninni taanna ersersikkiartoraa takusinnaavarput. Tassa malunnarpoq, malunnarpoq Kaassassuk ippassarneq arsarluarnerujorujussuusoq. Aamma tunioraannerat ajunnginneruvoq. Nukannguaq Zeeb. Avammut talerpiata tungaanut Aputsiaq Hansen. Aputsiaq Hansen. Kast. Mads Jakob. Mads Andersen, siumut, sakkumut, sakkumut. Toqqilluanngitsuulaarlugu. Aap, hjørne. G-44-mut. Soorlu hjørneriartorpoq. Silarput. Kialaarsuaq. Kialaarsuaq. Anoqanngilaq. Pujoqanngilaq immannguaq. Avatangiiserissaaqaluta. Ipperneqanngilaq oqarpallattoqarpoq. Siumut G-44-miullumi aamma. Tassa taakkua G-44 angisoortatik hjørnernialernermini, frisparkernialernerminiluunniit siuartittakkatik taakkua. Nakuuffigisaramikkit taamaalilluni aamma Nukannguaq Zeebip alaangajalluinnaqqinnaarpaa. Kasassuk, saamiata tungaatigut. Ja, Kreutzmanni, tassa taanna pitsaviuvoq sukkagami. Kisianni Nukannguami arsarneqarluni siumut. Dommeri sikaatigivaa. Unittoqassasoq taanna. G-44-miut ilaat. Peqqavoq. Tassa aatsaannguaq G-44 taarsiinerminni ingerlaannavik takuaat tulleriiginnarnik arsartortut ataaseq kukkummat sukkanerpaamik ajornerusumik kinguneqaqqeqqunagu taarsiipallappoq. Aamma tassa tassani takutippaat G-44 taarsissaqarluarnertik sukkanerpaamik taarsiinermikkut. Ainari nikuippoq qujanartumik. Aina Grønvold. Tassa. Tassa takusinnaavarput. Suu. G-44 tassa taarsiiniarluni massakkut piareersarpoq. Ajoqusersimammat tassa. Joo. Aajuna isertitsinialerput. Kunuuteeraq Isaksen. Isernialerpoq. Tassa Ainari aninnguatsiarpoq. G-44 taarsiipput. Nummer 23. Aina Grønvold isilerlunilu Kunuuteeraq Isaksen. Kunuuteeraq Isaksen massakkut isertinneqarpoq Aina Grønvold. Aina Grønvold akornusiallassimannguatsiarami. Tassa taarsiisassat arsarneq massakkut minut 23 ingerlareersoq marlunnik taarsereerput. Qassiuppat sisamani taarsiisinnaatitaapput, taavalu målmand tallimmiullugu. Tassa taanna allanngortinneqarsimanngikkuni taannaanikuuvoq. Tassa. Kunuuteeraq. Mads Andersen. Nukannguaq. Nukannguamut uterteqqillugu. Lars Peter Broberg. Nukannguaq Zeeb. Tassa. Siumut arpatsitseriaallattaaq taanna massakkut ullumikkut atorniarpasittorujussuugaat malunnarpoq Inooraq Ulrik. Kippit tunniutseriaraluarpaa qeqqakannianut. Immaqa nammineq misilissimasuuguniuk. Taamaassinnaavoq kisianni una maluginiarpunga G-44-mi ippassaq qeqqaniittut qulaatiinnarlugit aqitsisarineq atorpallaarnagu. Qeqqani ingerlalluartorujussuunikuugamik massakkut immaqa massakkut takusaqattaakkatsinni kingornaniit siumungaatsiaq qeqqaniittut qulaatiinnarlugit arlalinnik aqitseqattaarput. Taanna qeqqaniittuulluni ilungersunalaarsinnaavoq. Inooraq Ulrik Elgaard, talerpiata tungaanut Aputsiaq Hansen. Inooraq Svendsen. Aasiaq Andersen, talerpiata tungaanut. Kunuuteeraq, kingulaannguaq. Siumut. Saakkuap. John Louis Broberg. Tassa maluginiarunnaarsiuk John Louis aallariaraangat ilaatigut uani pingasunnguullugu allaat pisarpaat tassa sissuortorujussuanngorsimavaat taama taanna G-44 uani immaqa allannguutigilaartutut ippa malugivaa. Taava frisparkertoqarsimavoq uani takunngitsuukkatsinni. Naamik, attorsimagaajuna taava hjørne G-44-mut. John Louis Broberg. Tassa Kaassassuk isertitsinissaminut periarfissarujussuarmik tunineqarnikuugaluarpoq, tassa straffernikuugami kisianni tassa G-44 målmandiata Knud Frans annaallutaarnikuuaa John Louis Broberg qeqqanut. Taakku tassa aamma Nukannguup siulliuffigalugu tassa tamatigut taamatut qeqqanoorinninnermi Nukannguaq Zeebip siulliuffigisarpaa immaqaluunniit. Taannaasimasinnaavoq Nukannguaq Zeeb eqqoriarneqarluni ilummoorusarneq. Frispark, Kaassassumut. Kreutzmannip ilummut. Taarsi siumut. Normu 9. Inuup Kreutzmann. Butcher Hansen. Talerpiata tungaatigut. Qanut. Pavia Mølgaard. Ilummulaannguaq. Lars Svendsen. Nukannguaq Zeeb. Aamma ingerlaannaq. Saamiata tungaanut Lars Peter Broberg. Lars Peter Broberg. Lars Svendsen, Inooraq Olrik, Lars Peter Broberg, Pavia Mølgaard kingumut. Nukannguaq Zeeb. Aamma siumungaatsiariaraluarpaa kisianni taakkua siumoriartarnerit ima iluatsippallaanngitsut. Qularnanngitsumik eqqartussagaat nalunanngilaq. Butcher Hansen. Ilummulaannguaq. Espen Knuuteeraq. Knuuteeraq suli ingerlappaa. Saamiata tungaanut Inooraq Olrik. Inooraq Olrik suli. Ilummulaannguaq. Pavia Mølgaard. Lars Peter Broberg tassa G-44 tigumminnilluni ingerlatsiniarneq taanna piniarsarivaat. Kassasuup målmandia. Målmandiata tigummivaa. Normuaana takunialerlugu atia taanialeriga. Nummer 12. 12. Albert Lyberth. Mads Andersen, kingumut, Noah Svendsen. Knuuteeraq, talerpiata tungaanut, Butcher Hansen. Kisianni tassa tunniunnerloqattaaramikku. Kisianni Butcher Hansen. Nukannguaq, saamiata tungaanut siumut tassa taanna arlalissaat pinerpaat siumut arpatsitseriaqattaarneq soorlu taanna nukippassuarnik. Suliinnaq atuititsisartut taanna immaqa takulaarneqarsinnaagaluarpoq, qeqqani taama nakuutigalutik tigumiallaqqitsigalutillu erinittannaveersaarlutik pisinnaasuugunik. Indkast Kassasumut. Pavia Mølgaard. Avammut Aputsiamut tunniuteriaraluarpaa. Mads Andersen, John Louis Broberg, Nukannguaq. Lars Peter Broberg, nuullugu talerpimmut takkajaamik, Aputsiaq Hansen, Knuuteeraq, Noah Svendsen, kingumulaannguaq. Knuuteeqqamut. Kisianni tassa iluatsinneq ajuleqqavaat. Uani Kassasuup kinguarsimasui massakkut amerlangaatsiaramik immaqa taanna iluaqutigingaatsiarpaa massakkut, ippassaq arsarnertik eqqartorluarsimassagaat qularnanngilaq. Taamaattumik kinguarsimasui massakkut midtbaneilu inissisimaneri assut pitsaanerusorinarput. Tassa taamaalluinnaq aamma kikkut qanoq inissisimanersut G-44 ippassaq iluatsissaaq. Pavia Mølgaard talerpiata tungaani isertitseriaraluarpoq kisianni målmandi ajunngivissumik aamma annaappaa. Hjørne G-44-mut. Uani arriilluta sinnerani. Tassa ajunngivissumik målmandip annaappaa. Tassa ulorianartumik saassusseriataaraluarpoq G-44 sivisunerulaartumik immaqa qeqqani tigummialaarsinnarlugu taanna. Takusinnaalissanguatsiarpaat erinittannaveersaarneq. Qeqqanut John Louis Broberg. Aammalu tassa tamatigut G-44 taamatut hjørnernermut siulliuffigisaraa takusinnaavarput aakajaarsuugamik immaqa taanna Kassasuup qiiallaatigisariaqaraluarpaa. Uanga takusinnaavakka naapertorlugu Kassasuup taama hjørnertoqartillugu taakku angisuut iluamik tassami paarineq ajorpaat. Suu. Taama oqartariaqarpunga. Taanna takusinnaalertariaqaraluarpaat målerfigitissanngikkuni taamaaliorlutik iluatseriaannaavaat. Kassasuup aamma angisoortarsuaqarpoq taakku angisoortai paarigunikkit qularnanngilaq. Tamatigut tassa Nukannguakkut imaluunniit saakkuat eqqorneqartarput kusanaqqinnaaviuk. Noah Olrik. Noah Olrik. Kunuuteeraq. Avammut Aputsiaq Hansen. Kunuuteeraq Isaksen utoqqatserpunga. Aputsiaq Hansen. Kunuuteeraq Isaksenimut kingumulaannguaq. Ingerlateqqillugu John Louis Broberg. John Louis Broberg ajunngilluinnartumik immaqa ingerlatitseqqi. Målmandeqanngillat. Målmandi siuangaatsiartoq John Louis Broberg. Qeqqanut. Hjørne. Uani. Kani. Qeqqata tungaani Mads Andersen sunneqartoq dommeri takunngitsuulaannguatsiarpaa. Tassa. Aamma taanna taanna sanianiittuata immaqa taliit qiviaraanni nikueqqusiinnarpoq. Soorluuna annerusumik pisoqarsimanngikkaluartoq. John Louis Broberg, tassa ilummuanialerpoq tassa. Ila, uanimi qanoq. Ja. Taakku kassassuangisoortaa illersuisuniikkaluarput ilanngullutik. Kisianni målimik qaninaarpallaarlugu målmandiata kassassuup tiguaa. Tassa målmandi taanna Albert Lyberth. Taama tungaanut. Taava kingumut Jørgen Kreutzmannimut. Philip Holmimut. Siumut. Jakob Petersen tunoriaraluarlugu. Lars Peter. Iluatsinnagu. Lars Peter Broberg siulliuffigalugu. Kassassuk indkast. Indkast Qeqertarsuarmiunut. Lars Peter Broberg indkastissoq. Naamik. Frisparkiusimavoq. Tassa frisparkerniarnera aamma tassa takusinnaavarput ukua kingornaniittut Nukannguakkut ilanngullutik siuartertut tassa. Angisoortaat siumungaatsiaq Lars Peter Broberg kiamigooq. Kisianni Kassassumiut attoqqallallugu avammut anisippaat. Maannakkut Qeqertarsuarmiut G-44 qeqqanoorussapput, John Louis Broberg piareersarpoq. Tassa atagu uani taakku angasoortaa paarini ajuikkamik, avataaniitikkamik. John Louis Broberg tassa. Taakku. Aap, Nukannguup siulliulluni aamma attorpaa Inooraq Holrik, aamma qeqqanut. Ala. Nangiinnavillugu Pavia Mølgaardip iserteriaraluarpaa. Massakkut tassa arsarneq minut 34 ingerlasut suli isertitsisoqanngilaq. Immaqa ilimagineqarsimasinnaagaluarpoq ippassaq målerpassuit saatinneqarmata G-44-minngaanniit aamma taamannak saatitsisinnaasut aamma. Ippassaq Kassassup ajorsarsimavallaaqimmat immaqa ilimagineqarpallaanngikkaluarluni assukilussuaq arsarluarpoq massakkut. Tassa taanna tamanna takuneqarsinnaavoq, ullumikkut arsarluarnerujussuunera Kassassuup takusinnaavarput. Nukannguaq Zeeb. John Louis Broberg. Inooraq Ulrik. Tassa naatsukullannguamik ingerlaartitsilerami iluatsisimaartarpaat talerpiata tungaanut nuullugu Aputsiaq Hansen. Saakkuaq Zeeb. Aap, utaqqisimavoq. Ajunngivissumik ingerlakkaluarlugu utaqqisoorput. Utaqqivaa imaluunniit siuajaarpallaarsimavaa, suna oqaaseq atorneqarpa? Tassa illit nammineq. Oqaaseq utaqqineq aamma allamut tunngasinnaagami. Immaqa siuajaarpallaalaartoq. Aamma kalaallisut oqaasilerinnaaleruttugut uani. Qujanarmi kisianni håndboldimi suutarami qallunaatuujugami kila. Qujanarmi saa. Aarit kingumut Kassassumiussaassussinialerput Jørgen Peter Petersen. Niels Kreutzmannimut, naa, kukkullugu ilummut Andersenimut tunniutiinnarpaa. Joqaaq. Joo. John Louis Broberg. Siumut Pavia Mølgaard aamma arpatasseriaraluarpaa. Iluatsinngitsumik. Unammineq tunniussoriaraluarpoq iluatsinnaguli. Indkast. Indkast Kassassummut. Bruno Wind. Søren Kreutzmann. Mads Andersen, kingumut Lars Peter Broberg. Nuannernaginngooq kisianni taamaallorinanngilaq. Suu. John Louis Broberg aamma tamarmik arsarluaramik arsarluarusoqigamillu. Arsaavissuarmik. Dommeri avaallatsippoq, tassa arsartunik isiginnaartunillu attorsorinaqaramik. Qanormigooq. Steriserlu naamik. Kingornaniittut G-44 piuminaattorujussuugamik. Tassa taanna oqaatsigut nuannersuugami qanorluunniit aamma immaqa atorneqarsinnaagamik arlalinnik isumaqartinneqartut ippassaq aamma saksesparki. Qanoq kalaalliunngortissinnaanerlugu uani eqqaatsiaratsigu nuanneqqinnaamik allagarsissutiginikuuara tassa qangataarfigalugugooq iserteriaraa. Qangataarfigalugu. Immaqami matulersinnaagaluarpoq. Aamma taanna ajunngilaq, taanna naleqqussinnaavoq. Tunummut saalluni qangataarluni. Tassa. Niaqquneq qulaallugu. Silarput ajunngilaq, taamaattuarsinnarpoq. Silagissuaq, kialaarsuaq, ipporneqanngisaarsuaq. Taamaalluinnarpoq tassa aamma sila alianaannerata immaqa suliffiup nalaaniikkaluartoq. Atta. Inugasaartittorujussuuaa. Mads Andersen. Saamiata tungaanut Lars Peter Broberg. Lars Peter Broberg siumungaatsiaq. Kisianni Kaassassummiut. Jørgen Kreutzmann, kisianni pikkorliulaarnera, Pavia Mølgaard, siulliuffigalugu. Qanormigooq, naamik. Jørgen Kreutzmann, ja, naa. Indkast. Kukkulaarnera akisoorujuttaanngilluinnarpoq. Anisiinnarluguli. Saakku Zeeb, ilummut. Arimmitak målmand Kaassassuup imminut paattooqatigiillaqqissinnaanini aamma tassani takuteqqippaa, tassa målmandi aajunaareerluni aamma sioqqutsippoq. Ila tassa aamma aajunaarpat ilagisaasa soorunami arsaq miniginnartussaallugu nalunngilaa kisianni tassa angumeritittoq aappassaat taamaattumik takuunga. Una uani aamma takuneqartariaqarpoq. Nukannguaq atortorujussuusarpaa siuapallattarluni takuneqanngivillunilu akornanni pilluni qanoq iliorsinnaalluni målimik kinguneqartartuni. Tassa. Saakku Zeeb, talerpiata tungaani ingerlaannaq ilummooriaraluarpaa John Louis Broberg. Asiaqqamutun aamma. Pavia Mølgaard. Masertoriarluni iluisertingajalluinnaqqissaaq. Tassa napasuaq eqqutallallugu. Måli qalliartorunaraluarpoq. Suu, tassa målersinnaanissami periarfissaq angisuut. Ataasiinnaanngitsut G-44 tungaaninngaanniit takuarput kisianni tassa målersinnaanissami periarfissat annerpaartaat Kaassassuup pissarsiarinikuugaluarpaa tassa. Annerpaajussanerpoq. Suu. Straffi. Tassami målmandi kisiat tassani uninngasoq illuatungeralugu isertitseriarnissami periarfissinneqarneq taanna periarfissat annersarivaat pinngitsoorani. John Louis Broberg, naamik, Kaassassuup siulliuffigivaa. Kaassassuup Søren Kreutzmann. Taanna Kreutzmann aamma ajunngeqaaq. Kreutzmann arsamik tigummiallaqqippoq, arsamik tigummiarnermini tigummiaamini aamma illersuillaqqinninni arlaleriarlugu takutippaa. Immaqa torluartuugaluarunikkut tuniuasoralugu ila una teknikkeriugami. Oqilasuullunilu. Taamaappoq. Tassa muminnissamut minutsit tallimaannanngorput massakkumut tassalu suli. Målertoqanngilaq siumungaatsiaq. Annialaarpoq. Tassa. Annialaarpoq. Uggornassaqaaq annissaguni Kaassassummut. Ilaana pingaaruteqartorujussuuvoq. Saakku Zeeb talerpiata tungaatigut ingerlaannaq Inooraq Svendsenimut, Inooraq Olrik tuneriaraluarpoq tassami tunivaa. Kisianni iluatsinngitsoorlugu. Pavia Mølgaard kingumut Lars Peter Broberg. Aqqanut John Louis Brobergimut. Talerpiata tungaanut Aputsiaq Hansen. Talerpiata tungaaniit. Aamma taava ilummooriarangaatsiaraluarpaa. Kisianni tassa Kaassassummi siulliuffigineqaraluartoq. G-44 tigoqqippaa Lars Peter Broberg talerpiata tungaanut. Kunuuteeraq Isaksenip kingumut. Inooraq Svendsen. Lars Peter Broberg. Mads Andersen. Lars Peter Broberg. Saakku Zeeb. Talerpiata tungaatigut. Kisianni. Naakaasassammiut. Tunniuteriakkani iluatsippallaarnagu. Massakkut saassussipput John Peter avammut Philippimut. Naamik. Uiaruminaattorujussuaq uiariaraluarpaa. Noah Svendsen. Lutsi Hansen qeqqanut. Pavia Mølgaard niaqqumun kingumulaannguaq. John Louis Broberg saamiata tungaanut ingerlaannaq nuullugu. Lars Peter Broberg. Lars Peter Broberg. Saakkuaq Zeebimut ajunngivissumik tunniuteriarpaa. Tassa. Kisianni tassa målmandip angumeralugu. Kisianni Saakkuaq Zeeb arlaatigut annersimannguatsiarpoq. Målmandiat Albert A. Lyberth. Ja, ullumikkut. Akiulluaqaaq, suu, ullumikkut akiulluartorujussuuvoq. Ippassarneq naleqqiullugu. Ajunngeqaaq naak immaqa marlussoriarluni. Paatsoortitsilaaraluarluni. Ippassaq pisuussuteqanngilluinnaqqissaartutut uanga taasariaqarpara amerlanertigut tassa kinguarsimasoq kukkutaarnerujussuannik periarfissinneqarneq ajorami. Målillu kusanartuinnarsuullutik. Taamaattumik ullumikkut kinguarsimasoq aaqqiallannerisigut malunnarpoq aamma taamaalilluni aamma iluaquserneqartoq. Ajorsimanngilaq qujanartumik Saakkuaq Zeeb. Mattusuukasiuvoq. Kaalera Pavia Lyberth, kingumut målmandiminut, kisianni maangaannaq tunniullugu Lars Petermut. Lars Peter Broberg. Qanut John, naam Pavia Mølgaardip iserteriaraluarpaa. Ai. Naa. Tassa aamma frisparkiusussaatitut. Kaluarpani kiin taamaatinngilaat atorneq. Suu. Aallariarnermini immaqa imminut attoqillassimanerpoq. Indkast, Qeqertarsuarmiunut. Aputsiaq Hansen siumut Saakku. Saakkuat Zeeb ilummut. Tunisaqarnani. Kunuuteeqqap John Louimut, ilummut John Louis. Massakkut. Pavia Mølgaard. Angumeringajavippaa. Angumeringajalluinnarpaa. Tassa uani maluginiagaqalaarpunga G-44 uku arsartooreertut siornakkunnili siusissimi arsartarsimagaluartut Noah Svendsennikkut Lars Peter Brobergik massakkut kingornani arsartuusut, tassa malunnarpoq aamma G-44 allannguilaartitersimasoq inissimasarnerminni. Lars Peter Broberg. Noah Olrik. John Louis Broberg. Patiinna. Noah Olrikimut. Saamiata tungaatigut. Lars Peter Broberg ingerlaannaq qeqqanooriaraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Tassa muminnissamut minutsi. Amigaataavoq. Tassalu qanoq massakkut. Dommeri qanoq ilassuteqarsimanissaa kisianni. Ja. Apeqqutaannginnartussaassooq. Jørgen Kreutzmann. Målsparkerpoq. Siumut Jakob Petersenimut. Tassa imminut Kaassassuk kinguarsimasup paatsooqatigiallaneraatigut Noah Svendsen, ai Noah. Imaattorpiaq Maasi Andersen. Isertitseriaraluarpoq. Anu. Tassa målmandi assut eqqumalluaqattaarpoq uani, assorujussuaq qinaan. Ajunaarriillisinnerani takusinnaavarput Maas Andersenip ajunngivissumik isertitseriaraluartoq. Taavalu målmandi uani tammisiallannerani. Målmandi Albert Lyberth akiulluavissorpoq. Indkast. Tassa arsarneq massakkut minut 45 ingerlareerput. Dommeri kisimi apeqqutaalerpoq. Tassa G-44 saassussimaaginnarpoq. Nukannguaq Zeeb. Søren Kreutzmann siumut. Alaavik, iluatsinngilluinnarpaa Inuuti Kreutzmann. Noah Svendsen aamma nakkutiginnilluaqigami. John Louis Broberg talerpiata tungaatigut. Qanormigooq ilummut naqqatigut Noah Svendsen. Tunigaluarpaa. Kisianni målspark. Norsuuna målsparkiuallaanngikkaluartoq kisianni tassa dommeri taama aalajangivoq. Målspark. Kaassassumut. Tassa dommeri siggarnissaa utaqqisaannginnalerunarpoq muminnissamut, tassa minutsit 45 ingerlaarnikuupput. Uanilu G-44 Kaassassuullu unamminerani suli målertoqarnikuunngilaq. Pavia Mølgaard. Kisianni aamma iluatsippallaarnagu anisiinnarpaa. Målspark Kaassassuk. Tassa ilimanarpoq dommeri. Jørgen Kreutzmann. Massakkut siggaliivittoq. Tassalu Mumip massakkut siggarpoq. Arsaannerup G-44 Kaassassuullu unammineranni immikkoortup siulleq massakkut naammassivoq, tassalu takuneqarsinnaasutut isiginnaarutikkut tamarmik isertitaqanngillat. Taavalu massakkut uniallalaassuugut KNR-imut nuuppugut. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.